siin toimub talvine noorkotkaste võistlus Valge Välk. Mõte on tulnud sellest, et ei ole ühtki talvist võistlust olnud kotkastele. Ja me arvasime seda, et see aasta tuleb ka maha lumi ja me saame teda suuskadega. Valesti läks see, et me ei suutnud ilmataadile nii palju maksta, et ta meile lume annaks. Ja nüüd me olemegi ilma lumeta ja me kõnnime jalgsi ilma suuskadeta. Siin on köie ülesanne. Võistlejad saavad peale rakmed ja nad laskuvad köiega üle karjääri ja jooksevad siia üles tagasi. Kes on kiirem, see saab paremad punktid ja see saab parema koha. Aga mul kahjuks tuleb järgmine võistkond sisse, kell on 20. See oli väga ootamatu, et ei oskan nagu sellest asja näha ette. Aga väga lõbus ja ütleme, kui oodata, see oli veidi jahe sisse, see sooja sisse. Võib-olla see esialgne hüppe sealt, et sa oled tripud sealt vabalt alla kuidagi. Et aga edasi oleks kõik hästi toredalt sõike. Lõpus oli. Viimane ei ole viimane! Vaid jõuab esimesena! Väga super! Ei taha ära sõnuda, aga hetkel on väga hästi läinud. Oleme igal pool jõudnud ilusti. Ülesanded on niivõrd kuivõrd hästi läinud. On olnud väiksid sellised trikke sees, aga milliseid? Näiteks oli side ülesanne, kus pidi edastama sõnumi, mis oli ette antud, aga seal olid tehtud tehted ja siis neid, kes edastasid, nad arvutasid tehted, andsid vastused. 10 aastat tagasi juhtus selline asi, et täpselt samasugune punkt, sama ülesanne. Ja nüüd ma otsustasin ta 10 aasta pärast uuesti teha. Kas on tänapäeva noored mõtlevad oma peaga või teevad seda lihtsalt automaatselt või mõtlevad üle? Võistleja saab siin välitelefoni, jookseb teise punkti otsa, kus on välitelefoni kaabel, ühendab telefoni, edastab sõnumi, mida ta näeb ja tuleb tagasi. Teine võistleja on sideautos, võtab selle sõnumi vastu ja edastab kohtunikule. Aeg läheb kinni. Ja nüüd on, kas ta on aru saanud või ei ole. Praegune meie ülesanne on selline, et on edastatav ülesanne, noh, ma ütlen praegu peast, 2+3 võrdub, 3+5 võrdub, 8-4 võrdub. See on edastatav sõnum. Mõtelda rohkem ei tule. Nagu eelmine 10 aastat tagasi ütles mulle üks pisikene vaevalt minule nabani noorkotkas, aga seda, mida sa näed. Ja see ongi kõige lihtsam. Ärge mõtelge üle. Skäärdest ja neljast noast. Kokku pidime saama 4 vile, mis töötab. Üksteise abi ei tohtinud kasutada ja meil kahjuks ei õnnestunud ükski vile, nii et noh, see läks sinna, aga positiivselt ikka edasi ja vahet jala enam. Yeah.